Azul. Tadyant n wass-a isem-is D igerrujen ɣlayen i ɣ-ittuheggan. Yiwen ilemẓi i iruḥen i wakken ad ikemmel leqraya-s deg yiwet n tesdawit ibeɛden, imawlan-is fkan-as adlis n Tira Iqedsen, la Bible. Weṣṣan-t, nnan-as: "Mkul mi ara teḥwiǧeḍ kra, nadi deg udlis-agi." Iɛedda lweqt, atan yura-d tabrat i yimawlan-is anida i d asen-yenna dakken yeḥwaǧ iṣurdiyen. Imawlan-is mkul tikkelt qqaren-as: "Ruḥ ar kra n yixef, ar kra n tseddart di Tira Iqedsen, ad tafeḍ tifrat i usteqsi-inek." Ad d-nesmekti dakken Tira Iqedsen tebḍa d ixfawen d tseddarin, ayagi yettwaxdem d leqrun ar deffir sɣur Estienne Robert, wagi yella d win i d-issufuɣen iḍrisen i ugellid François amezwaru. Ilemẓi-nni iɛawed yerra-d i yimawlan-is di tebrat anida sen-yenna dakken yeqqar Tira Iqedsen, d acu kan mazal yeḥwaǧ iṣurdiyen. Imawlan-is qqaren-as daymen: "Ruḥ ar Tira Iqedsen, ar s ixef, ar kra n yixef, ar kra n tseddart, ad tafeḍ tiririt i usteqsi-inek, i wuguren-inek." Mi d-yuɣal ilemẓi-nni ar s axxam imawlan-is i wakken ad isɛeddi kra n wussan n usteɛfu, imawlan-is zzmen-t. Llan tḥeqqen dakken ur iqqar ara Tira Iqedsen, axaṭer di mkul ixef d tseddart anda akken i t-ttceggiɛen i wakken ad tt-iɣer, rran daxel-ines iṣurdiyen ara yeḥwiǧ mmi-tsen. Deg waṭas n yidlisen n Tira Iqedsen i nezmer ad naf deg waṭas imukan di ddunit, ama di temkarḍiḍin, ama di tmezdayin, ama deg yexxamen-nneɣ, ur d-qqareɣ ara llant zdaxel les chèques neɣ d iṣurdiyen, lameɛna d ayen yugaren ayagi i yeffren deg yidlisen n Tira Iqedsen, deg wawal n Sidi Ṛebbi. Acḥal d win i ikesben taktabt-agi neɣ adlis-agi ar ɣur-s deg uxxam-is, lameɛna ur tt-yeqqar ara, ur tt-ittelli ara i wakken ad d-yagem si lɛinṣer n yigerrujen-agi ɣlayen. Aṭas i d-yeṭṭfen adlis-agi, ahat d tukci, ahat yuɣ-itt-id ula s yidrimen-is, yeqqar-as: "Ad tt-ɣreɣ mbeɛd", neɣ yerra-tt ar temkarḍit-ines deg uxxam i wakken ad tcebbeḥ taxzant-ines neɣ ad tcebbeḥ axxam-is. Mi ara nerr di ṭṭerf adlis n Tira Iqedsen, awal n Sidi Ṛebbi, nesṛuḥay ɣef yiman-nneɣ yiwet n tegnit meqqren nezzeh i wakken ad nissin lɛinṣer n tudert, i wakken ad d-neffi u ad d-nagem seg yigerrujen-agi-ines ɣlayen. Yiwen ufaylasuf d umussnaw ameqqran yettwassnen yenna-d: "Sidi Ṛebbi yessen ad d-imeslay ɣef Sidi Ṛebbi." Ṛebbi i d-ittmeslayen akken ilaq ɣef yiman-is. Bdut ɣret Tira Iqedsen seg uḥric-nni-ines n lexbar n lxir, l'Évangile, anida ara nebdu ad d-nemlil d Yasuɛ Lmasiḥ, ad nissin u ad neɛqel tazmert-ines s wacu i yexdem lmuɛǧizat. Ad d-nemlil d ṛṛeḥma n Yillu, d lehhu, d leḥmala n Yillu n tidet. Ad tfaqem u ad twalim leḥmala-agi ur nesɛi ara tamtilt i d-ibanen s wayen yexdem Yasuɛ Lmasiḥ ɣef ṣṣalib i leslak n yemdanen. Ad d-yennerni neɣ ad d-ilal deg-neɣ daxel-nneɣ lebɣi i wakken ad nqerreb ɣer Yillu, i wakken ad d-neṭṭef tukci-agi-ines, ad d-nqerreb ar ɣur-s mbeɛd mi neɛqel iman-nneɣ d akken zdat-s nekni d ulac s ddnubat-nneɣ, lameɛna netta d kulci i ɣ-d-yesban di Yasuɛ Lmasiḥ. Llit ihi adlis-agi n Tira Iqedsen, i wakken ad d-tafem igerrujen-agi ɣlayen, i wakken ad d-tafem lewɛud-agi meqqranen i ibeddlen acḥal d amdan di ddunit-agi, i iɛawden tamuɣli i iɛawden ixemmimen, i iɛawden lɛeqliya n yemdanen si lqaɛa. Acuɣer ara tkemmlem ad tettidirem di lexṣaṣ, di tgullelt, di layas? Si tama, Sidi Ṛebbi ihegga-d ayen akk i d aɣ-iwulmen i tudert-nneɣ n dagi d tin n lebda. Agellid Dawed yenna deg Uhellil 119, taṣeddart 72: Axir-aw imeslayen i d-itteffɣen seg imi-k, ay Illu, wala ddhub d lfeṭṭa. Tesɛam Adlis Iqedsen ar ɣur-wen? Ad ken-id-nhuɣ i wakken ad tellim, ad teɣrem, u ad tɛeqlem Ssid n tudert i izemren ad ibeddel tudert-nwen s lekmal, seg wayen n diri ɣer s ayen yelhan. D adlis i d-yekkan sennig yidlisen akk yellan di ddunit-agi. Leqraya ifazen. Ad tafem yal ass tadyant s teqbaylit di www.365histoire.com/kabyle.